Абон 100 азы сӕххӕст уыдаид нӕ бӕстӕйы адӕмон артисткӕ Брытъиаты Зариффӕйыл. Ӕгас Цӕгат Кавказы фыццаг сылгоймаг-режиссер. Сӕрыстыр дзы уыдысты канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Советон Цӕдисы дӕр. Дзӕуджыхъӕуы театралон аивады музейы Брытъиаты Зариффӕйы гуырӕнбонмӕ бацӕттӕ кодтой равдыст. Йӕ царды бонтӕ йын ӕрхъуыды кодтам нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Нал ис ӕфсин! Брытъиаты Зариффӕ ӕвӕрд спектакль «Отелло»-йы кой айхъуыст ӕгас дунейыл. Зындгонд режиссер, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ӕгас Советон Цӕдисы сӕрыстыр кӕмӕй уыдысты, уый. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг уыди цымыдисаг ӕмӕ фыдӕвзарӕн. Цӕрӕнбонты архайдта, цӕмӕй театры ном бӕрзӕндты хӕссой. Йӕхӕдӕг куысты куыд уыди, царде кӕд никуы федтай, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, уӕд адӕймагмӕ ахӕм хъуыды ӕрцыдаид, йӕ-иу ӕхсӕв дӕр ӕмӕ бон дӕр мӕнӕ хӕппӕй чи лӕууы, ахӕм сылгоймаг, зӕгъгӕ. Нӕ уыди ахӕм. Йӕ куысты уыди тынг домаг, царды та уыди гыццыл сывӕллон. Тызмӕг, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕмӕ исӕг Брытъиаты Зариффӕ. Йӕ бӕрны театры ӕвӕрдтой дӕсгай пьесӕтӕй фылдӕр. «Встреча в темноте», «Любовь Яровая», ирон фысджыты уацмыстӕ «Чермен», «Двенадцатая ночь», «Фатима» иу иннӕмӕй ӕнтыстджындӕр. Наш зритель не привык, пусть привыкает постепенно соображать и по-своему воспринимать и по-своему решать, к чему вот эта цепь, а к чему вот это слово. Брытъиаты Зариффӕ райгуырд аивадмӕ ӕмхиц чи уыд, ахӕм бинонты хсӕн. Йӕ фыд, ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъо. Стӕм хатт вӕййы, цӕмӕй чызг йӕ фыды номӕн ахӕм кад кӕна, йӕ дӕсныйад ын дарддӕр хӕццӕ кӕна. Ӕнцон ын нӕ уыд Зариффӕйӕн, фӕлӕ бафӕлладтӕн ӕмӕ мын зын у, никуы загъта. У меня все было очень точно. Вышла замуж, прожили энное количество лет, 20, 20 лет. Потом выяснилось, что мы не подходим друг другу, и мы разошлись. Все, вот тебе вся дилемма. А так, чтобы я, значит, до безумия, или он до безумия меня был влюблен, и мы не могли расстаться, а жизнь заставляла нас расставаться, такого не было. Йӕхи тыххӕй Брытъиаты Зариффӕ дзурын нӕ уарзта, ӕрмӕстдӕр театр. Чи ма йӕ хъуыды кӕны, уыдон ныр дӕр дис кӕнынц, куыд ын рауад, сылгоймаг уӕвгӕйӕ, ахӕм куыст кӕнын. Тынг зӕрдӕхӕлар, тынг дзӕбӕх цӕстӕй нӕм касти, раст йӕхицӕн сывӕллӕттӕ уыди, фӕлӕ мах мӕнӕ йӕхи хъӕбултӕй афтӕ рӕвдыдта, йӕ бон куыд уыди, афтӕ. Мах дӕр нӕ бон куыд уыди, афтӕ йын ӕххуыстӕ кодтам. 1945 азы Брытъиаты Зариффӕ сси Ӕппӕтцӕдисон театралон ӕхсӕнады регионалон хайады сӕргълӕууӕг. Уӕд йӕ хӕлӕггӕнджытӕ дӕр сӕ цӕсгӕмттӕ равдыстой. Иу уысмӕ Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, Фӕллойы Сырх Тырысайы ордены ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон премийы лауреат сси закъонхалӕг. Профессионально она не на таком высоком уровне, чтобы ее так все время выдвигать. Сначала это пошло. Потом видят, что это не действует, потому что воочию происходит совсем другое. Отличные спектакли, похвалы со стороны критиков, похвалы со стороны зрителей. Значит, этим не возьмешь. Тогда начали придумывать, что же делать. Придумали. Придумали лить грязь. Ӕвваст райдыдтой финансон басгӕрстытӕ, рабӕрӕг ӕхцайы цух. Дзуапп бадомдтой Зариффӕйӕ. Социалистон исбонад хардзы тыххӕй йӕ ӕрцахстой. Брытъиаты Зариффӕйы 12 азмӕ ахӕстоны сбадын кодтой. Удхарӕй йӕ марын уӕд райдыдтой. Леонид Брежневмӕ бирӕ пъисмотӕ фыст ӕрцыд. Куырдтой, цӕмӕй Зариффӕйы суӕгъд кӕна, фӕлӕ дзы ницы рауад. Уыди бӕлвырд адӕймаг, кӕуылты хъуыды кодта, ныр махӕн дӕр ӕрбахаста чингуытӕ, алыхуызон режиссерты фыстӕджытӕ ӕмӕ, дам, адӕммӕ кӕсут, ахуыр кӕнут мӕ, алцыдӕр хъуамӕ уа бӕлвырджыгы. Мӕн никуы бауырныдта, уый рӕсугъд никуы. Фыстӕджытӕ Брытъиаты Зариффӕ фыста йӕхӕдӕг дӕр. Иу арвыста йӕ хӕлар зонгӕ Расул Гамзатовмӕ. Уӕд, дам, фыссӕг загъта ахӕм ныхӕстӕ, кӕцытӕй ныр дӕр цӕсгомы цъар судзын райдайы. Худинаг хъуамӕ уа Ирыстоны адӕмӕн, ахӕм сылгоймаджы ахӕстоны бакӕнын кӕй бауагътой. Уый руаджы Брытъиаты Зариффӕйы рауагътой 4 азы фӕстӕ. Фӕлӕ рухсы цъырт афтӕ дӕр нал федта. Фӕстаг ӕзты йе нӕниздзинад тынг фӕцудыдта, цӕстӕй дӕр нал уыдта. Уыди хӕрам йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, Ирыстонмӕ, ахӕм фыдӕвзарӕн митӕ йыл кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. 2001 азы Брытъиаты Зариффӕ йӕ цардӕй ахицӕн. Рухсаг зӕгъынмӕ йӕм адӕм цӕуынц ныр Намысы аллейӕмӕ. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.